Dameni dewatana sumurung sian salut naroha ima na mangaramoti ate-ate nang pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Nagabi ojahan di jabitatta ima ayat na diterpukot tuhita ima sian Yohanes bidung sia mamukamai sianayat 35 sahat rodi oba ulusada jahahamuma bibil nejulumunai di bagasar rohamuna hujahahumma sianon di begi Yesus ma naung di padali nasida ibana jadi ninda mamado ibana dung jupaksa na borsea doho dia ni jolmai dungi ninna halaki ma mangadusi ai sedoi Tuhan asa huha porsiai ibana jadi Yesus matu ibana nani idam nama katai dohoto ima ibana gabe di dogma na borsea doau ale Tuhan laos di sobama ibana dungi didok Yesus mabuan uhum do uban naroau tu portibion asa marnida akan aso marnida hian jala asa gabe mapitung akka namarnida jadi dibigi nadiba sianak kaparise narap dohot ibana mai jadi didok matu ibana datung dohot hami mapitu jadi di Yesus matu nasida au nama pitu kamu gawe somar dosa hamu ala didok kamu do namar nida do hami gawe hokma dosa muna ido sahatna horas semarita saduna di perjalanan ini nak dituson selu daw tuamu jago mahala ko boy mabay gari Jason narak kurbani ala akan namar jilbau do nak di sini ido kan tetanggamu na pigudang do halaki kan dungi huida muse lokasi di gereja munaon lumayan ma adong do pe alamanna ngaja go bia muson usuku padidata secara umur ni huriaon dak kuboto 8 tahun nasalpu ngasion nauli guar muna sanawal olongai ngadiri tamu hata sion nauli dan adong sion na sidang langsung do cantik langsung uli do hamu luar biasa jala 2 tahun mahamu nau huria nago alani martoba mahamu tuamu luar biasa luar biasa na muse huida naking di papan ni bilu perhubasan hira-hira na tumua situa tau 70 tolu matubu jala dak koboto dang rora nasi danak kening jala siani berarti lim tutor dobe hamu saluhna silai beberapa halak ibu tamu lim tutor 50 tahun tutor umurna sonima adong manang napi Jason noai amang osar digijang 50 mai setta bituakana tua-tua piga mahamu lim tugin 50 tugijang na dia martulu majamu lim tugin 2 opa ono ngalu 10 tulus tonga oke aladong nasau satonga majoy jadi luar biasa di bagasa bayang waktu dang pola rasa 10 tahun naik lemrame mahalakon minimal inganan digiring-giring olon namara terjadi 1 tahun naik sangoni do uang pembang munai nak kaning tusi doi dia jabuni padita nga do daw do pesanon jono kadung di manang na mangontra kredit sangoni do manis. Semoga makin maju agama IP tong mai keberhasilan martok matok kita di sini luar biasa
Jela guarni minggu taupe songona jinahon ni partikti nak kining gibado di son minggu tahiya makina letare na marlapatan mulai bukamu ditorun ni guarni minggu rak mai tamajaha arti ni letare ima 2 3 ya marlas ni roha mahamu iman waing minggu tau bohama asal marlas ni roha kita jela judul ni jamitata ikan judul ni minggu dibuat kantor pusat tama merhite-hite na disebarkan di UN judul ni jamitat tahun di bahasa Batak rapi tamajaha lasli roha diaka naung jumpangan Yesus iba mangda jadi hitan waing naing mebigi berita nauli taringo tu lasli rohani jolma naung jumpangan Yesus imone lasni roha diaka naung jumpangan Yesus ya dari bagi hamu hata si jupangon molo si jupangon berkaitan tu padi tadi manang tu begu padi tadi si pilito muna manang na begu ba ano nai maksudnya hubungan na tu si jupangon do berhubungan mai tu begu onwai tajah salinai 2 3 ya lasni roha diaka naung jumpangan Yesus molodok suku-suku tu kita unang pola ta elusi joda sonon isema naung berasa jumpangan Yesus mulai diam do nangau neneng kata coba mertudu isema naung merasa jumpangan Yesus sada 2 7 4 5 6 7 mau lihat pitu kamu nak king doho kamu nak apa terlalu tede itu anom mata jahat jadi persoalan nanuai apakah aku sudah jumpangan Yesus jadi na perjolo di son amang inang kata jumpangan Yesus bahasa Bataknya kalau di bahasa Indonesia agak jauh memang dibuat di sini bersukacita karena percaya ini masalah perjumpaannya lebih tikos lah dulu bahasa Batak kita ya lasni roha dia karena jumpangan Yesus molo tabigi amang inang hata jumpangan molo si jumpangon nak kening ahamai aku tidak sengaja terbereku begu misal jo jadi on jumpangan Yesus jadi molo di turpuk tahun hata jumpangan adalah sebenarnya songono dua manginang dijumpai Yesus nama pitungon itu dah Yesus yang menjumpai kita masing-masing dan alani jagoni nama pitungon ben najupang doh Yesus memang Yesus menjumpainya molota jaha bidusiaon hira-hira holan obak puluh seda ayat don alani molo olo hita kuceritahom masawatik ayat seda sahak rodi ayat 34 songonom ma amanginang lewat ma Yesus dohok murid-muridnya dibereng madisi adong pangido itu di pinggir di dalani Roma murid-murid nih Tuhan atau guru bereng jona mapitungan alan di dosane doi manang dosa itu tuana ima jo perjodo Roma tuju sebedok daung dang alan di dosa itu tuana dang alan di dosa nai alai naeng tarida hasangapon manang haguguon di debata marhite-hite mga pitungi ima jo dijawab dungi tergerak mahati ni Yesus ima jo bahasat tah didapot tomak di pajonok matu nama pitungi sonom mahira molo pilim dijoput dibuat ma tano bertujuan asa gabe gambo tahu gambo bahasa Indonesianya apa lumpur molo pola dokon alangi magampoi ngiri dong karena bahasa Indonesianya jarang dipakai makan kau lumpur itu orang songoni adong kan pola di bahasa Batak dikan sebab gambo dalam hal ini itulah media Yesus mengobati
si nama pitungi dibuat matano dungi diludahin Yesus mai ditijuri bertujuan gabe gabbo dungi dibayam mabudi dibayam matu si malolong ni na mapitungi dungi omma hatani Yesus lau maho tu kolam Siloam nunga ima ceritana lau mai mana tu si dungi marsua maho sudah. Jadi marsua mai bana bolang masih malolong na ayak berikutnya didok menguse terheran-heran ma tetangga-tetanggana. Roma aka tetanggani si nama pitungon. Ai ibena do pengemis na hudul di pinggir jalan nama pitungi. Na mirip doi dak mungkin. Inna. Dibereng ma lewat ma nama pitungon didok ma tu lagi au doi. Audo nama pitungi ngamer ni dia biaun wae hepok matok kalakon bahasa Indonesia ni anak muda ni hepok tak ada kepo itu teh kepo banget loh nenek itu kan tikini adong dua tong hira mau songot dihita situawon acura melalui bayaku kamu perjolo-jolo ni huria munauka kolak kamu udah peson katanya 25 kakak dulu masih nyewa-nyewa di sono-sono masih bertenda biru ini teh winteli doamu sehingga hal tersebut bisa membuat ada siswan bulu ahyam masih 25 yamang dong meton mengandung kepanggaronan 2 oti sama nih kan kepo banget lo amang lo mau misi mohon naik kocoi do berita ikut kepo lo terus ulau ni situ abe mengkepo-kepo itu dari kamu mah job description ni situ mata-matai itu kan mulu mata-matai inti satu-satu dekat donai makanya terjadilah kesimpulan dari ting-ting mulai minggu sadarion itu kan hasil dari kepo agama hasilnya mata-matai terlalu wah oke. Asal masih berhamudah dengan itu beda gejang don dia tolong dia oke. Jadi kepo mati tangga saking kepona dibuang mahalakon tadok majoi siswa buluna ini kan karena masih yang muda-muda ini nggak nampak banget siswa bulu coba 20 tahun naik melosona porsier halakon yang masih tua anak perjolo gitulah nanti semoga tidak begitu. Jadi di umat Israel adong magwarna kaum Farisi jago-jago mau jela halakom mahira sitiup ahli tafsir odo songono Kristen yang benar atau Israel nanti kos halak jauh nanti kos masih ada 20 sampai ratusan di bekal peraturan ibaratnya songono mai Alkitab nih halaki gebe ditafsir kalaki muse tafsirani ditafsir muse dibuang ma nama pitungon tu halak parision. Jadi holani do pe agama holani do pe sekte na adong namar guar hamba ni de bata manang torok majuta picam jo hata Kristen tau dah holani do pe gereja molo on wae na keluar nasida di Babeli karena apa bukan karena kita mersuguniro tapi karena dia sudah memilih gereja yang lain itu tahekan molo otik kini molo pola di pakaluar jol bahasa gereja stres nama ada orang nasing be karena di gereja itulah dibicarakan na perlu di STM misalnya sama kita molo pola nggak keluar masa STM las keluar masih kabatakon ngiri do molo di Babeli waktu di sini jadi dibuang maun tu badan atau tuna tua-tua ni ugamo ima si parisei didok ma jong-jong maibana dijauh itulah kuasanya kan mampu do halaki majauh ruasi dijauh maibana ai hodo nama pitungi ido ini bana boha carana ho gebe bolang gitulah kira-kira bahasanya adong namar goar si Yesus deba lewa ibana dibuat ibana magabbo nomor capur ijurna atau tano nomor capur ijur ni si Yesus dibae matu matakuti disuruh waktu kolam Siloam gabi bolang mau betul doi nah kebetulan Arisa di pemalum dan mungkin nih orang baik-baik pasti si berdosa di
dilarang doh kita bekerja pada hari Minggu. Mengobati adalah salah satu pekerjaan. Dan yakit kami atit na sohodo nama pitungi, begitulah timbul kecurigaan. Dungi di dokoma, di dia na tuan yon, di juma muse ayah dan ibunya di suku muse. Waktu itu sudah tersiar kabar ada namanya anak manusia atau Mesias. Ima ceritana. Ise nagabe pengikut ni Mesias atau percaya kepada anak manusia atau Mesias, hona bully atau hona usir atau hona bahasa kita nak ni di Babeli, hona Babeli mau siak kuria nasida ngabe. Jadi di dalam situasi ketakutan ma orang tuanya dia lusi ma alak parision ido hamina tuana, betulkah anakmu buta dari lahir? Nahu boto hami ordo anak nami i jalo tikitubon ngama pitung sampai sadarion ninama alai nang pesoni unang pola tu hami suku kamu bagaimana kronologisnya ceritanya dia bisa polang songoni mau ngarewasa ibana nga mampu ibana maceritahon na terjadi tu ibana dungi atok ceritahon majo innama i ceritahon bayom mamuse nama pitungon. Jadi duk songoni di suku mamuse dipatakas halak parise mamuse tu nama pitungon. Menurutmu mola memang di pemelu po ise ma ibana ro ibana menurut tu panorirang doi dialah nabi ibana dan mungkin nabi indah halakon dungi di suku mamuse perdosa doi inna parise ala parision rame-rame itu kalau kon namar jangku udah gejang-gejang itu lokon begat bejuna ganteng masyanon ganteng sanau boh kalau aku kan ikumurja bang debuti bah ido ibana mamuse dan mungkin molo perdosa ibana bui pabalupun ya dibigi hamu sejarana bui bolang nama pitung sian na mulai lahir inna ibana mengadusi hola cel na huboto mapitu kedda mulai tubuh alain wain ngabor lang biau innama molo taida ayat 25 akaina majo majaha 23 ya situ majaha ayat 26 mewakili parise misalnya ale daun da contoh do unang merasamu ayat 26 23 ya gabe ni nasida mamado ibana ayado di bait tuho beado di bait manguka matamu akka ama ruas tajaha ayat 27 23 ya kejam dari mana kan? Dak saya berbentong. Ini seperti kamu. Soalnya suku-suku kok, bukan Bible nang mataku. Ay nang nanggabi ruas na doho atau pengikutnya innama. Dungi disurahi ayat 20 tong masih tua macahau 23 ya. Dungi disurahi naside maibana ninnama. Holo sisianna anggohami sisian si Musa do ayat 20 sia. Huboto hamido si Musa diakupi de batama katai ala yang gohalako dan binoto manang sia dia ibana akaina dan gadis-gadis ma ayat 30 23 ya dari dan si bana manasida ruang do aku isi naso binoto muna mana sia dia ibana abe buka ayat 30 ada lanjut ibu-ibu di Jawa ibana manusia 22 rakma itu sudah majahai siam mula ni tanoo dang dung binege adong nama nukap mata ni halak nama pitung au sosial debata ibana daftar patu basa agia aha ayatul blobat amang nomor tiktingi majo macahahod 23 ya dumini nanasida mangalusi ibana ibuldo tunggu di bagasan dosa
Abe naik dalam kami jadi dibebani dan sidama ibana. Asal cocok untuk dingin dibebeli mah. Misalnya ini kan mulai seminggu sedarion pinabeli mah kan itu nih ima ceritana mulai ma ayatul 5 di BG Yesus mai jaina perjulu ngatar jawab be pertanyaan nih ima judulnya naking lasni roha diaka nau jumpangan Yesus. Kan betapa bahagianya dia sampai dia bersaksi bah sampai hirana marjami taibana HP dihalak jahuri nahira hona bura hona apa bahasa Indonesianya enak kutu malonai orang yang cacat dihalak jahuri itu orang yang kena kutu dan buiba jonok tusi benar dok dia itu lopati naking you benar-benar buta dari lahirmu jadi nak terkutuk doh. Kenapa sih jadi lo mengajari kami? Soni mau. Bahasa tadi ajaranmu kami. Sasitongna dari judul ini kebahagiaan akibat perjumpaan dengan Yesus. Sanomma atusatta adora kezami tahun bahwa bahasa Indonesianya inisiatif dan alani jagot tabi benar terjadi hamu di sorruas dah. Dan alani jagot tabi benar adung gerejau dah manginang ngamar topak kita nak kening, tetapi Allah memakai kita untuk mengungkapkan kerajaannya di bumi ini. Ido nataida bidusia ayat tulu maido tajahamai 2-3 ya. Jadi dia lusi Yesus semua dada alani dosana manang alani dosa lina torasna alai naing gabe patar akka ulau di dewata di ibana. Ada pasti orang yang merasa bahasa orang disudir manau merjebu bahasa lagi padang bulan nau bahasa orang disudir ramya bahasa ikut dison ikut kilalauku semulai kollo lebih gereja nami sangone majo atau masih tenda biru. Jawabannya ayat 3 asa marhite ganupi tasada-sada siapapun yang sudah loja patu pahon marah gerejaon na dipilit na dijupangi Yesus dohita. Hei, disima audision nauli asau badarida hoco hasangapon di debata marhite hita sada-sada itu dah manginang dah. Kebahagiaan orang Kristen atau yang disebut bagi Kristus dan cukup holam mabainon gabe huria nago on tahap pertama pra kebahagiaan mau iman ayat sada saat 24 disitulah yang namanya pra kebahagiaan sang nama pitung itu. Dah amangina di mana kebahagiaan sesungguhnya di proses itu gabe diusir ribana siak kuriai olodo alani konsentrasi tatu gerejaon gabe humurak tuson olo tapajulu ulawonon daripada di Tokyo kulahulan tahita mamereng namodik tu sunggal misalnya nangi ya lo rasa oni kita anggodak situ au ngabui hami berdalan itu beli bui songoni anggodak kusubang sekian satu si ngabui tabayan keretaku satu ngapake misalnya ngadua yang metik nami bui songoni acu garidang habis tikikut sotikya ulun ni huria innana ulun ni huria rupani deh ngamar bisnis channel bui songoni unang debatado nama cupang hita ido da mangina bahasa rohamu tu gereja may bena alahu hilala dang hagugu oku ben nagabe di sona nuai kudul. Jadi iman waing pra kebahagiaan pranya tadi dia itu budayan gabe bolang nabe diha bolang nai iman waing kita bolang mahita gabe tari de gerejon idu pekalas tada never bolangi nunga unang jutur puat cita Uruk nak kening sedasar aku do marulupul do rohaku mampu hamu ruas ni debata na pindilit ni Tuhan Yesus na ijupangan nai mendirikan gereja di jalan nai atau Magnolia. Itulah Allah lah Tuhan Yesus lah nama baik kamu tu son isok kamu dah isok maham dah jolma atau ruas nang lawipe cerita kamu haulion ati buah muda musik dah sedangkan kono tadi tauhid dohami
di gereja Sion Nauli di jalan Magnoliai. Nah kan? Ima. Nunga beta potong tahap yang pertama dia. Jadi kesadaran kudo dang dope ikon buat cienau apalagi dilarang panggaron. Jala posro hatta ketika Allah atau Yesus nama jauhita atau nama jupangita akan nabudaon itu dah Buddha lebih porsiun nasto dangalan ni jangot ai swadong direncanahon atau martangyangi nama pitungyarong ibadah disi dungi martangyangi mana pitungi sambil bersaksi majahaji saya dungi terus may bang sampai tangis mangido roh maji sareng ilokon roh Yesus ido benna dasarna roh duke baktian asa tongan non nasodohotipe ong madasar ni kebaktiani sian Yohanes soda ala nabuda hiya doha porsiau kuda kutada Yesus HP dibuka hud Yesusi matani haporsiau ki secara fisikly secara badan gebi hutada garijai da mangina itulah di kebudayaan yang umumnya itu bolang masih marolok ta Kristen mahita gebi tani mati ujungna mampu mahita pra bahagia itu beda bahagianya sekarang tapi secara ini jamita kebahagiannya adalah tajahama muse ayat 35 jamita tahun apakah yang sesungguhnya kebahagiaan pengikut Kristus ayat 35 rapita majaha 2-3 ya Oke, BGI tada di BGI itu semua di babali nasi dia ibana. Jadi nama do ibana dung cupaksa. Na porsea doho diana dicolmai. Omma ira pangatusion na amanginang tungulu tau. Nunga dijupangi Yesus behita nunga Kristen nunga HKBP bahkan nunga ruas nahok ni HKBP Sion Nauli akan ada lagi pencerahan akan ada lagi pembukaan kebudayaan yang lain nanaing lianon natuhita rapi tapai mahonida dan polai kullu jahi adau memikirkan alai debata Yesusi Roma musemat dok tuhita dilului dohitan non apapun persoalan hidup kita secara gereja secara pribadi lepas pribadi tongma hari koton roh tu gereja molotuk pai mai mahon kesadaraku au pe Tuhan gudang dope keraguan-raguanku akan siapa Tuhan dalam hidupku buha do noengau salah dau sono buha do noengon yakin au dan mungkin segampangi halako mabetikting betul deh inama na lebih halusna ikoni nama pasti padida madok ngapi di Jepang yang munasida jadi di sono rodo Yesus tu hitabe mamereng hita asatong matoras di haporsiau ibadah mangina posro hamuna apa yang kurang di sini sekarang atau ada masalah-masalah yang susah di gereja Yesus roh madapotok kita di teologi ibadah ni HKBP kita do termasuk nama jauh dewata romahu ali Tuhan jala Roma musefotum ngadia dupat tabe debata mar hite guarni debata ama itu teh Yesus na molutadope na taadopi yang kita undang hadir yang berada di sini mana Yesus na roh naik tuhita lahu membukakan kebutaan kita yang lain arti kebutaan kita yang lain berek kita na di ayat 36 bagaimana Yesus mengajari kita kemudian supaya makin pintar secara iman ayat 36 rapita majaha 2-3 ya Oke, jadi normal dohala Kristen molo merasa bahwa naik Tuhanon diului do tanyaku kat ulusonya kaina gabe seolah-olah uraguhon siak kata-kataon ai isi do horwa iro ibu ibana dia terbelorong dungin nahalaki nama pitungi mangalusi secara polosna
Ai sedoi Tuhan. Ragu-ragu do hari minggu nai apanya motivasi mu datang. Ala na song leader do, ala na si tua do, ala na direject do, manang alamnya do horo ima. Jadi saya nak elusna ku prediksi atau ku inginkan bukan di debata disingkapkannya rahasia-rahasia ni ngulon marhite-hite naruh Yesus maju pamihita pribadi lepas pribadi dah dungi harus di nau dibukakan matanya ima ayat 26 C asa huha porsiai ibana inna isi di Tuhan banyak kita manuai aiso iboto ibana katikiro Yesus pamalupon mata nai apakah dia sudah melihat Yesus? Belum. Setelah dia bolang dang iboto ibana dia jalan mana kan dia nak ni ada kuboto manangi dia be dung bolang belum jumpa sama Yesus di bagi Yesus manong di babali nasida ibana jadi nama do ibana dung jupaksa na porsi ada ho dia nak dijolmai waktu itu konsep anak manusia yang berkaitan dengan nanaing pendua bangsa Israel imam Mesiasi ngai boto jolma gudang porsi ada ho nadong Mesias Roma ibana idok mayat domene ai sedoi Tuhan indah kata-kata aslinya ini Tuhan dan iboto Tuhan atong isi ruai buah amang Tuhan nami kira songoni mulu memang nadong doi situ tu jele ido na babaluponawi isi mohorwan wa gimana innaman asa huwa porsiai ibana udah pertama sudah ada kesadaran bahwa dia bolang karena orang yang kuat atau napatu siapa porsiaun dungi ayat 27 ninna Yesus matu ibana jala omma karutan wain didok matu hita masing-masing ayat 27 raja hamai sudah jadi didok Yesus matu si boho ima porciaun tada duk sadar behita Yesus do nama joput kita nama jupangi hita gabi ruas ni HKBP gabi mampu mengalian dulu-dulu yang tak seberapai lem naing ni patang maha porsion liba isi do haro tuhakon ya rasongoni mai Roma Yesusi tuhita tutusi tutu doau adong inang indah mang naburu dia banoy kon tutusi tutu doau adong situa pos roham au mai tadi kan janjinya kalau aku sudah mengenal Yesusku usobama idana dungi duk tabo to songoni Yesus mendatangi kita sada persada ama naidok namuse ayatul belalu ima tadok tu hatai rapi ayatul belalu 2 3 ya sudah setelah aku percaya setelah aku mengenal kualitas Tuhanku mampu maau marsong parmingguan ni HKBP ima parsobaonon tu debata semoga Roh Kudus mengajari kita asa morobor hati sejabuta mulai hari Sabtu sampai ke gereja bahwa kedatangan Kristen tu gereja na argaon nata parukil honon nata subbangon ima karena aku merasakan aku sudah jumpa dengan Yesusku alani ikorodo au marsoba tuibana molotaida buku detai sada warna muli 453 sai endehon ma warna burju hati dakoni pai masahat kita sogo sudah setelah kita mengedehon guarnya karena kita yakin bahwa dia si palua dugi sogo pedi benua gijang lam jelasma kita tetap juga beribadah ke dia marsoba tu ibana ayatul belalu beta tadok sen nasarohatta ayatul belalu 2 3 ya gabe di dogma na porsea duau ali Tuhan laos di sobama ibana dumi Roma Yesus on adong masaodik ajaran na patakat cetuhita ayatul kusia tajah maya mangina dumi do Yesus ma membuat do ubay na doa untuk pertibion
asa marnida akan aso marnida yan jala asa kabima pitu akan marnida, seolah seperti teka-teki yang disebut asa marnida naso marnida yan jala mapitu akan na marnida yan. Awalnya dikatakan mabuan uhum do, artinya mabuan uhum secara bahasanya dan pengertiannya bukan sebagai hakim yang memutuskan, tetapi nama baik garis pemisah moloroau na patruot tuhodo omma na dinggan on na suringgan buido songon na pembukaan niya mang marnidahiyat do kita karena sudah dibukakan, tetapi karena ada unsur kesombongan dan kepanggaronan dan rasa puas yang berlebihan gabi mapi tungau sonon nunga saya bihamu setahap akan ada nanti masa jenuhnya holani terus sampai panas-panas sampai giring-giring per 3 kiloan. No, jangan budakan si malolong lo paima diukak debatamu sematani hapor siotai minimal daktabba pendapataku alai semangat tu nomor Tuhan kebedoho tahu makocok simin sampai menaran non nungabe tentu sudah mangina. Jadi jangan terlalu puas dengan apa yang kita buat, karena di ayat 3 pasal 9 dikatakan debatado nama nempat ton hamu seda-seda nang au nuai pisau marjamita asa naing pateri daun di debata merhiti-hiti hamu sada-sada di bagasan congregation jemaah ni sion naulion hajagoon atau kuasa ni debata ima di sonda mangina dia ayat turut besia membuat uhum dong. Jadi nunga dibuat uhum itu kita ngata botobe bahwa aku bolang karena Yesus. Kalaupun sekarang aku meminta lagi Roma ho Yesus songot tu nama bitungi bukan muserohakon asa kembali segar nunga biar mangina Maida. Jangan puas dulu baik perhalado Pak Pendeta ruas nang neberuro, tetaplah semangat minta habijakon habijut Tuhan baik nau margugu asa martinaga au membangun baik sucimi garejami da amangina jalan apa dua hon sianon di baik jis long se contoh yang sedikit negatif adong dison namuna ne ayo 40 2 3 ya. Mapitung do nasida di lebung nasido di bait debata tada manang haluangani, tapi mereka tidak percaya bahwa dialah anak Allah satahu dah. Jadi sono nunga tamak behamu siap peralihan ni pos pelayanan menjadi kulianago. Dak pola huboto songo dia proses muna di si biasanya mau pos pelayanan rata-rata uduan ni huria beratal situ ada di si. Dungi molongater mampu laki merabok ma ulun neuria beserta ataupun ruas asli narong dison nggak mampu rahita bah siak gugut tahun maju siak terpusat terjadi lah itu buido menjadi sedikit pergesekan dung robo ngibene gebi asing nenai nunga tahu tuh ya dung ro nasa terpusat gebi asing mekelamunya ada morosongon nih berarti tersiksa ya dapat berdita tahu itu berbahagia doang berdita do mison sedang A sedang B bahagia kali cenak foto-foto dari dia dong oji naiyan namun asal tatu sih sedang dah songonon maka ada kalanya karena mereka sudah lama misalnya 6 tahun sudah dari kita ke kita di sini utabuhiat dohami mana cobuhi atau yang ini nanti emang pendeta tu pendeta itu buru hami wala SK sakat terpusat itu ribu tidak daun nenek itu sokala parise di tunggulah akan dicelikkan dibukakan debatan pe pangatusiotan baru ketika Allah membiarkan ada perubahan da amangina songonimo jangan puas dulu di zona nyaman kita ketika firman Tuhan dari altar ini manang nasi tua bena marjamita manang naisepe unang itor manebaki tuewarai pikiri jodinggan
So parisai do nengau nak nih betul do noengon. Betul. Orang tua juga begitu. Evaluasi diri kita masing-masing. Unang alas songonian amangi ayahmu ujung nak dituntut toma amang-amangmu halekmu ikut congo bapak mi kan sini bapakku dulu kayak gini nya ada kayak telah betua ki mau jumlahkan jam 10 kamu lagi bukan bapakmu itu suamimu itu terima perubahan dangek-dangek dokon siu kerayu bapakku dulu gini nya bapakku dulu bapak nak kalau dokon kamu biar orang sini inokku na julu na malu merhepeng yarong purok-purok na maluhian siapa-lapa tidak apa yang lokal mergaya mar TikTok ini unang na julu omak tai lang adong TikTok na halako na dong omak tai lang adong ken WA group halako bedang teman alumni mantan sekerja mantan adong jadi mari kita amang inang baik na poso menunggu dibukanya mata haporsiaun kita oleh Tuhan alani manang nasongo dia pe situasi ni gereja do na pertanyaan serius lah datang roh soba debata merhite-hite na disok kita di tempat to debata noaing ay nabui do muse debata do mengaturkan piga diling nai HKBP piga diling nai ho di sumber gereja atik na dapotan lutredo ho gabi ho na umorani Sudirman kopidda ho contoh barang porsiaru hamu nabu hamu na mora di Medanon porsiaru hamu sebentar kalau dipilihkan ini ngamar jabang jala atarmatua nama pitungon iya maksudnya halakon nah artinya gini kan dari mungkin umurnya 35 ke atas bayangkan adalah dulu misalnya bayangkan inanglah dulu sudah hampir 40 umurnya maranganangan tapi bolang si malolong nah jadi ide benedo di luka sidang adong setar patu pada bata unang dah ope gerejaun dang tolak nami be ai hami tu hami pei mahamuma habasaun tadda halongangan nanaing baidon di bata tu dia toda do tunguluta ganup di rumah tangga tabe dapur mi indang mungkin di baidon di bata terus KFC di dapur mi boy do rubaun ni dia bata sampah mi nahola bukus ni Indomie do intermi gawe bukus ni kebab pernaun argahian do akam me di do nasi unang mekel kamu tidak percaya mekel percaya doamu mari kita mekel percaya 2-3 ya oke manis majami tai maka tertemukan oleh kita lah kebahagiaan pajupang doh Yesus nungal yang menginang dungi didok mamuse nadiayat obak pulusada atau yang terakhir tajahamai didok Yesus ma 2-3 ya jadi didok Yesus ma tunasida au nama bitu kamu gabe somar dosa hamu alai didok kamu do namar nida do hamu gabe hot manusia muna otikin naik ala nido orang yang tidak mau keluar dari zona nyamanna dohot ngau di semula dong gereja per Kamis Roman non pendeta boho mabain sedikit pembinaan dan masa songoni di gereja namanya congol do mangedehon mulai mau ke gereja mi misalnya molo perbeda penditai dari dulu sama leader kayak gini sama kami bulanglah kau ke dulu gati ma Android mi tu handphone si danggur biangi nih naburat kieni Allah hoina berbaju goni maho nang bebar cile misalnya sudah oke nomor gala ima rahmahita pai mai mahon haron ni Yesus mantapot pok kita bi madoh adong do PHP pigenai akka mata-mata di bagasa diri tabi baik mata rohani baik pun mata nasongonon na makin mernida jangan dulu puas baik Pak Pendeta tua ubi hona don unang itor puas coba ho marjami taho terus coba belajar
tunggulah mujizat Yesus mabukahon roha mata pengetusyommu asalan dia tusiho hinatong gini perjumpangan doh Yesus damanginan. Jangan pernah mundur sedikit pun dari semangat yang pernah kita buat ke gereja ini. Doh membantu terdokta, jangan. Buka hono ni debatado mata ni haprosyotai, mata semangat, mata tenaga, lehonon nakuku. Naso mungkin dihita, mungkin dong di dewata. Tunggulah mujizat Yesus mabukahon roha mata pengetusyommu asalan dia tusiho hinatong gini perjumpangan doh Yesus. Amin martani yang mahita. Rumah pasu-pasu siap Tuhan lewat di pasu-pasu jala diramoti Tuhan lewat mau di sodakon Tuhan lewat mau buhina tuho jala asli marohana mijoho di dopakon Tuhan lewat mau buhina tuho jala di pasaurohon ma damina tutotim.